Doa orang tua itu saya makbul. Saya dapat bekerja di PT Semen Padang. Banyak gaji sari tu, Pak. Pi bini ciek se. Kadang-kadang orang kalau banyak gaji, kan nyo tambah lah bini ciek. Saya ndak, satu aja. Iya kan? Karena apa? Karena istri saya itu anak paman saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sulik aia bagunuang merah dalam kacamatan Sapuluah Koto di Ateh, supayo kito disayang Allah, tetaplah kito basamo baramal saleh. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi, bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat. Wa basyiris sabirin. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmah, wa ulaika humul muhtadun. Wa qala aidan, fasbir li hukmi rabbika wa la tuti' minhum athiman au kafura. Sadaqallahul azim. Yang kita muliakan dan kita hormati, Ananda Fauzan sekeluarga, pertama sebagai pimpinan PDA Travel, yang kedua, beliau juga mempunyai sekolah Irsyad, dan dengan para guru yang mumpuni untuk mendidik anak-anak kita dan cucu saya. Mudah-mudahan Ananda sabar. Kalau Ananda bercerita tadi bahwa orang tuanya dalam waktu 23 jam, itu ibarat karambia, Pak, satandan karambia tu nan jatuah. Ndak ciek. Itu disabuik dek urang Batusangka, situmbuak jo Batusangka, pitalah jo Bungo Tanjuang. Inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Begitulah kira-kira kalau dibayangkan dengan pantun musibah yang menimpanya. Tapi ayah lebih sedih dari itu, Nak. Ananda sudah berhasil ayahnya mendidik, kemudian sudah jadi ustad. Sudah doktor. Tapi saya jadi mubalig, ayah saya ndak pernah melihat, Nak. Karena beliau sudah meninggal umur 54 tahun, yang ketika itu saya berumur 26 tahun, belum jadi ustad. Dan ustad saya ini aneh. Kenapa aneh? Karena saya belajar setelah punya anak dua. Dan itu karena apa? Saya pengurus masjid, Suatu saat hari Jumat, hari ujan, khatib ndak datang. Maka saya sebagai seksi dakwah, alah baitu-baitu ka balakang. Cameh. Mungkin ada jamaah yang nyelotok, lai nyo cari khatib dek si Datuak bagot. Nah, kemudian saya mengumumkan karena khatib memang ndak datang. "Pak, khatib kito ndak datang. Ado nan apak nan bisa khutbah?" Ndak satu pun dalam masjid itu, lebih dari 200 orang jamaah, itu ndak ada yang mampu khutbah, termasuk saya. Sedangkan saya itu sekolah di pesantren 7 tahun. Pi ndak pandai khutbah gadang sarawa. Iya kan? Setelah itu, setelah Jumat, saya nangis. Kenapa? Karena ketika sekolah dulu, kalau sudah latihan muadarah, saya ndak mau. Sehingga guru marah kepada saya, "Ristawardi, ma urang baso nan maju nampak diang." Ya kan, itu terbayang lagi. Akhirnya saya nangis terus pulang, saya ambil buku, saya belajar lagi, latihan, latihan, dan latihan. Target saya, kalau saya pandai khutbah, ya Allah, ndak datang khatib, saya bisa memberikan khutbah. Ternyata Allah memperpanjang tali itu. Datang ke kelurahan kami itu, anak IAIN KKN. "Da, iko Uda babakat mah, Da." Ketika itu saya baru 29 tahun. Tentu anak IAIN itu kira-kira 23, 22 tahun. "Masuklah kader, Da." Diantarkan saya oleh anak IAIN itu mengikuti kader muballigh selama 9 bulan tanpa mengganggu pekerjaan di Semen Padang. Setelah itu saya rajin menggantikan muballigh-muballigh lain yang jadwalnya dempet. "Datuak, Datuak iyo ka jadi muballigh?" "Insya Allah iyo, Pak." "Ah, gantian ambo." Ah, saya rajin gantikan ustad-ustad senior itu. Akhirnya seperti inilah. Tapi ayah saya ndak pernah tahu. Ayah saya ndak pernah lihat, kecuali ibu saya. Iya kan? Ayah saya dulu berdoa, "Nak, waang jan jadi preman, Nak. Walaupun ayah ndak pandai mangaji, Nak, diharapkan kamu itu bermanfaat bagi orang lain. Dan saya doakan kamu ndak jadi petani." Doa orang tua itu saya makbul. Saya dapat bekerja di PT Semen Padang. Banyak gaji sari tu, Pak. Pi bini ciek se. Kadang-kadang orang kalau banyak gaji, kan nyo tambah lo bini ciek. Saya ndak, satu aja. Iya kan? Karena apa? Karena istri saya itu anak paman saya. Ya, Fauzan, Ananda pendidikannya tinggi. Doakan papa dan mama, Nak. Saya juga hanya dapat begitu lagi. Kadang-kadang keberhasilan kita tidak bisa dinikmati oleh ayah kita. Doakan beliau, Nak, semoga beliau tenang di alam baka. Karena memang ujian terberat itu kita diuji oleh Allah ada dengan ju', dengan rasa lapar karena kekurangan harta makanan. Kadang-kadang kita diuji dengan rasa takut. Ndak tahu sumbernya, takut aja. Takut miskin, takut ndak punya pangkat, takut caleg ndak jadi, baliho lah tapasang. Ya kan? Sebab baliho caleg beda jo baliho Ustaz Samad. Apa bedanyo? Ustaz Samad tapampang balihonyo sarupo itu, tu ndak ado inyo nan mangaluan pitih untuak pambuek baliho. Tapi caleg, ya kan? Itu dia yang mengeluarkan duit, diupahkan masang, dibali kayu untuk tiangnya. Ya kan? Ah, begitu. Alhamdulillah, saya ditakdirkan oleh Allah dalam usia tua bisa berkenalan dengan anak-anakku generasi muda. Dalam berjuang, Nak, ndak ada kata terlambat. Untuk itu, ananda yang kebetulan bekerja dengan Ananda Fauzan, rajin-rajin, Nak. Ndak ada istilah hidup ini putus asa. Kenapa? Orang Minang mengatakan, jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih. Kini gagal, isuak ulangi, dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Ya kan? Jadi rajin bekerja. Nanti suatu saat kalau ananda telah mumpuni, bisa pula berusaha sendiri. Ya kan, begitulah kita dalam hidup ini. Sama dengan rumah gadang di Minang itu, kan dia pakai kandang di bawah. Ada ayam, ada itik di bawah itu. Kemudian tangganya tinggi. Kalau mau naik ke atas rumah, apalagi ke atas anjungan, kita harus naik dari bawah. Kalau dibituan sakaki ka ateh, cabiak karampang sarawa. Iya kan? Ah, itu dia. Ah, jadi dalam itu kita akan diuji sepanjang masa, melangkah, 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 melangkah. Iya kan? Nah, makanya tidak ada kata-kata putus asa. Ya, kalau ada dapat musibah seperti kami dengan Ananda Fauzan, semua kita akan dapat musibah itu. Kenapa? Karena di dalam hidup, orang itu akan meninggal. Di dalam sehat, orang itu akan sakit. Dalam gagal, orang itu akan berhasil. Di balik pandakian, pasti ada penurunan. Jalan menanjak, jalan menurun, jalan mendatar itu. Ndak ada orang yang berjalan di tanah yang datar bertaburan kembang kiri kanan. Ada onak dan duri, ada batu kerikil, ada batu besar, dan segala macam penghalang jalan. Kalau kita lalui itu dengan sabar, kita akan berhasil. Kama awak baguru saba, Pak Ustaz? Nan partamo ka Nabi Nuh lo. Tapi kalau ndak tatiru Nabi Nuh ko, ado nan ka ditiru nan lain beko. Tapi Nabi Nuh dulu ambo uraian. Eh, ndak Nabi Nuh, ado Nabi Ayub. Nah, ya, Nabi Ayub. Nabi Ayub itu kaya. Dia nabi tentu saja taat. Iblis paling ndak senang orang kaya taat. Iblis ini lupa bahwa Ayub ini nabi. Dia ingin juga menggelincirkan. Ah, itulah iblis. Apolai labi indak ka nyo gelincirkan di iblis. Sadang nabi se baniaik je nyo menggelincirkan. Ya kan? Nah. Nah, ini. Itu iblis itu. Ya Allah, Ayub ini ndak ada kekurangan apa-apa, ya Allah, cukup. Panuahnyo ndak malimbak, kurangnyo ndak badakuak, di tangah bana tulang pungguang, salang tapek pasang bola, pukua 12 matoari. Kok jo pitih, batino pitih dinyo. A nan nyo garik barasil. Kok baladang, batang ladonyo gadang, dahannyo rampak, daunnyo rimbun. Dari daun kalua bungo, bungo putiah co bintang timua. Bungo jatuah putiak kalua dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Sebagai petani dia berhasil. Kalau inyo manggaleh Ayub ko, ya Allah, labonyo lipek takulai, lah dilipek takulai juo lai. Bertumpuk-tumpuk untungnya. Kemudian dia punya istri cantik dan anak gadis cantik-cantik. Patut saja dia taat kepada Engkau, ya Allah. Kalau nikmat ini dicabut, saya yakin dia akan berubah pendirian. Lagi tahu dek Allah, iblis. Engkau tahu ndak Ayub? Ayub tu siapa? Lai, nyo nabi. Ndak ka talok dek engkau doh. Bauji dulu nyo, ya Allah. Baca dong. Tolong rusak haratonyo, ya Allah. Ya kan? Dirusak hartanya itu oleh iblis, diizinkan oleh Allah. Pertama yang hilang dulu kebun. Lado mati, jaguang dimanti, kacang dimancik, yo, ubi dimakan karo, galeh rugi. Akhirnya hancur ekonomi Nabi Ayub ini. Tapi dia biasa saja. Kenapa? Inna lillahi. Inna yang kedua agak panjang itu. Wa inna ilaihi raji'un. Jadi kalau kita membesarkan Allah dalam hati, kita anggap dunia ini hanya terletak di tangan, tidak di dalam hati, maka kita tidak akan sedih melepaskannya. Itu yang berat. Apa kata iblis, "Ayub, untuk apa engkau taat kepada Allah? Hartamu sudah habis. Dari orang paling kaya engkau sudah jadi orang paling miskin. Engkau telah bangkrut." Apa jawab Nabi Ayub, iblis? Ketika harta ini banyak, mengurus harta itu agak lalai saya ke masjid. Sekarang harta ini udah habis, sudah diambil Allah lagi. Jadi semakin banyak waktu ke masjid, itu ndak urusan saya, kata. Ya kan? Baitu sakecek iblis. Baa kecek Allah? Yo gagal ambo, ya Allah. Tapi kan ndak satu jalan di Pekanbaru ini, banyak. Ada jalan ke Duri, ada jalan ke Dumai, ada jalan ke Rokan Hulu, ada jalan ke Medan. Saya akan masuk jalan lain, ya Allah. Apa itu, kata Allah? Tolong bunuh anaknya yang cantik-cantik itu. Matikan, ya Allah. Ya kan? Dengan kuasa Allah, Pak. Tanpa sakit apa-apa, anak beliau perempuan cantik-cantik meninggal. Ya kan? Mungkin kok Ayub nan kini dapek musibah jo itu, gilo. Bapak-bapak, ya. Ya kan? Tidak. Datanglah iblis. Allah sudah marah kepada engkau. Anak engkau itu cantik-cantik, hampir lagi umur untuk bersuami, dimatikan oleh Allah semua. Allah sudah marah kepada engkau. Apa kata Nabi Ayub? Anak tu titipan. Yang menitipkan Allah. Sekarang ternyata Allah percaya menitipkan hanya selama itu kepada saya. Dah ada urusan saya. Malah yang dia baca bukan innalillah, tapi alham. Tak tangguang iblis ko apo doh, Pak. Alhamdulillah nyo baco anaknyo mati. Dia ndak tahu. Sebab orang taat itu apa saja yang terjadi, Allah tidak boleh diupat. Allah tetap dipuji. Jadi kalau ado awak manggaleh cindua hari ujan sasiang malam, ndak buliah maupek ka Allah tu. Alhamdulillah. Dibawa si cindua tu dipulang, dimakan basamo-samo. Tu diagiah tetangga. Yakinlah, bisuaknyo panen hari dek Allah. Tajua lo galeh awak liak. Ya kan? Sama dengan kami jadi mubalig ini, Pak. Kan dikasih orang beli minyak, ongkos travel segala macam. Indak ado nan standar doh, Pak, Pak Ketua Pengurus tu, ya. Bara takana dinyo. Kami indak lah bakandak tu. Ya kan? Kalau ambo diundang mangaji ka sinan, bara diagiah, Pak, ndak ado. Alah, dapek lah. Ha, ini. Nah, tapi Allah itu kaum muslimin maha kaya. Saya ndak terbayangkan, Pak, di usia 71 ini akan ke mana-mana pergi wirid ini, ndak terbayangkan. Dan itu terjadi, Pak, seiring dengan tidak adanya ibu lagi. Ha, kalau ado ibu tu, ibo lo atinyo tingga ko babini, udah di Pekanbaru, tiok sabanta nak ka Pekanbaru. Ha. Iya kan? Ya. Ha. Padahal kebetulan aja. Karena orang membatalkan satu jadwal di Rokan Hulu. Iya kan? Ha, apa kata Tony di Pekanbaru ini? Ha, bawa Buya tu Pekanbaru. Tahu lo Ananda Fauzan. Ha, ini, Pak. Ini kekayaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini. Begitu Allah itu. Jadi, kalau kita ikut memikirkan pekerjaan Allah, kita akan panik, Pak. Ndak akan bisa kita mengurus pekerjaan Allah itu. Kenapa? Kalau Allah kenapa bisa? "Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyul azim." Iya kan? Bagi Allah mengurus segala bumi dan langit dan segala isinya ini tidak berat. Kenapa? "Wa huwal aliyul azim." Dan malah alam semesta ini diliputinya. Diliputi oleh Allah itu. "Wallahu bikulli syai'in muhit." Ya kan? Asa tu awak maurus itu. Ya kan? Awak panik dia. Nah. Kami sudah pensiun, Pak. Bara pensiun sabulannyo? 2.030.000. Itulah kini mah, jolong pensiun dulu 1.300.000. Kutiko gajian, gaji 8 juta. Kutiko karajo. Lah pensiun, jadi 1.400.000. Atau mangko kami pensiunan Indaruang ko sudah pensiun, lansuang bagabuang jo PDIP. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Dia bukan partai. Saya bukan partai, Pak. PDIP saya itu bukan partai. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Tapi nyo baliak an di sabagian urang. Ah tu, Ustaz ndak PDIP, yo PDIP jo, tapi penambahan daya ingat dan penghasilan. Iyo lo, Pak. Ba mangko yo bertemu dengan anak-anakku yang muda ini, saya rasa seumur kalian, nak. Iya, raso mudo ambo baliak. Batamu jo nan mudo-mudo ko. Iya, rasonyo, eh. Ha, tandonyo, bisa ambo tagak mode iko, ah. Iya kan? Ha. Kalau ndak lah itu sana. Semangat saya kembali. Kemudian memori saya jalan, terlatih dia lagi seperti bekerja dulu. Nah, sudah tu, penghasilan, iyo batambah lah. Nah, beko ka pulang, tabaranyo gi di kosan. Ada satu lagi, Pak. Saya akan dibawanya ke Sydney. Terima kasih, ya, Nak. Sehat je lah anak ambo ko. Ambo jadi ayahnyo, lek. Ini Allah. Insya Allah, Pak. Kalau lai indak mati, ambo malakik tanggal itu. Jadi, setelah begitu, iblis juga belum puas. Ada lagi, ya Allah. Apa? Ayub ini masih sehat. Tolong sakitkan dia, ya Allah. Panek-panek se engkau tu nyo, kecek Allah. Ndak ka barasil doh. Inyo rasul. Tapi inyo kan urang, ya Allah, iyo. Ambo cubo sakali ko lai, ya Allah. Kalau indak, ko bana ambo lai. Sakikan nyo, ya Allah. Ya kan, mulonyo gata-gata se Nabi Ayub. Sudah tu bantuak gatah kundua, mailia. Sudah tu enggok langau, batalua langau, jadi ulek. Sampai daging beliau, rongga-rongga semua ini sudah berulat. Samo jo urang kanai AIDS, ambo mancaliak videonyo urang kanai AIDS tu, Pak. Tubuhnya sudah kurus, kemudian kulitnya tinggal pembalut tulang, di rongga-rongganya ulat, tapi 15 tahun tidak meninggal. Sama dengan Perdana Menteri Israel itu. Iya kan? Bapak Ibu yang terhormat, apa kata Nabi Ayub? "Ya Allah, saya bukan minta sehat, ya Allah. Engkau zat yang pengasih dari yang maha, lebih ndak ada orang yang sekasih Engkau, ya Allah, kepada hamba Engkau. Saya ndak minta sehat, cuma saya mohon hati dan lidah saya jangan sampai dimakan ulat. Kalau hati saya dimakan ulat, lidah saya dimakan ulat, bagaimana saya zikir menyebut nama-Mu, ya Allah?" Bara ka saba Nabi Ayub. Lidah sajo ati nan tak dimakan ulek lai. Sadonyo lah baulek. Ah, sampai sinan se, Ustaz, alun. Nyo bisiakan di urang karajo, "Usir Ayub tu, nanti penyakitnya menular." Diasingkan dia ke dalam hutan. Kemudian istrinya empat, tiga minta cerai. "Dayub, ko ndak ado nan ka diarok dari Dayub ko doh. Ayam Dayub ndak batalua lai. Acarailah kami." Ya kan? Buliah kami balaki baliak jo urang nan lai bisa mancari. Ko badan lah sakik-sakik. Apa kata Nabi Ayub ketika istrinya minta cerai? "Alhamdulillah. Sebenarnya saya ingin menjatuhkan talak semenjak saya sakit, tapi alasan ndak tepat. Bergetar aras kalau saya menjatuhkan talak sembarangan. Marah Allah kepada saya." Ya kan? Ah, macam itu, Pak. Ah, urang kini murah tu manjatuahan talak. Kau tersinggung, cerai rumah kau. Ya kan? Murah tu. Ha. Ada artis-artis sebagian, Pak, ndak semuanya. Nikah itu ketika umrah. Ya kan? Di pelataran Ka'bah itu mereka mengucapkan ijab kabul. Tapi 2 bulan tibo di rumah cerai. Sababnyo selingkuh. Anyo cari lo kapanjangannyo selingkuh tu. Ah, tu, selingan indah, keluarga tetap utuh. Ya Allah, ya. Ini suatu jalan sesat ini. Iko urang indak mandanga jo ati, jo raso. Iya kan? Mandanga jo ati, jo raso. Bamangko hati. Nabi mengatakan begini, "Inna fil jasadi mudghah." Di dalam jasad ini ada daging beku. "Iza salahat, salahal jasadu kulluhu." Kalau baik segumpal daging itu, akan baik seluruh tubuh. "Wa iza fasada, fasadal jasadu kulluhu." Kalau rusak, dia akan rusak seluruh tubuh. "Ala wahiyal qalb." Orang Minang menangkap hadis Nabi itu sekali. Di, Ni, Kak, yo, lah gapuak na siapo tetangga awak tu kini yo, Kak. Iyo, atinyo sanang. Ha. Ndak kepalonyo sanang, napa? Hadis Nabi itu yang ditangkap oleh orang Minang. Deh, si anu tu lah kuruih bana kini, Kak, tingga jangek pambaluik tulang sajo lai. Iyo, nyo makan ati. Sadang nyo manganduang, lakinyo babini ciek lai. Ha, makan ati. Si anu tu lah lapeh dari penjaro, ndak barubah-rubah parangainyo doh, Da. Iyo, inyo kareh ati. Ado urang baralek patang, Da, marapulai lah gaek anak daro gadih, bangko amuah no du. Ano kanai ati je. Jadi kalau lah kanai ati urang gaek, nan ndak baa laki tu. Kalau ati lah kanai. Jadi hati itu yang akan kita pelihara. Apanya kita tekunlah dengan hati dan rasa, raso kecek urang Minang. Raso dibawo naiak, pareso dibawo turun. Urang nan tak tahu raso-raso, ndak babeda dinyo antaro mamak rumah jo sumando. Ah, luruih se pamatang. Lah bedo ndak daripado tu yo. Kalau lah luruih se pamatang, tu lah bedo. Iya. Kalau dunia ko, bapak-bapak, akan tetap kita jadi permainan orang. Lebih-lebih orang yang berkuasa. Bara banyaknyo tambang di nagari awak, tambang ameh, tambang nikel, tambang timah, tambang batu bara. Iya kan? Awak dapek tarik tambang sajo katiko. Iya kan? Ha. Ha. Nan hasil tambang tu, karajo samo oknum jo urang asiang. Ya kan? Iya, Pak. Kalau iyo dapek awak tarik tambang, kan? Tambang, ya. Ah, itulah dunia ini. Nah, jadi, kato Nabi Ayub, kalian dek mudo-mudo baru, carai jo ambo, lah sampai idah nikah dih. Ndak rancak doh awak mudo marando, kecek Nabi Ayub. Cari nan sasuai, jadi Da Yub. Ya. Ado istri beliau nan setia, namonyo yo rancak lo, Rahmah, penuh kasih sayang. Hanyolah nan marawat suaminyo nan busuak. Karajonyo di pabrik roti, ndak di bakeri siko kan? Ya kan? Ha. Sabulan baru karajo, dapek gajian, sakalinyo PHK dek urang. Iko bini urang nan di kada tu mah mindah panyakik ka awak ko. Baranti lah. Ya kan? Rambutnya panjang sampai ke tumit. Untuk beli nasi, dipotongnya rambut ni dijual. Rupo padusi ko sajak dulu lah suko manyampa sanggu. Iya kan? Ah, itu nyo bali rambuik bini Ayub tu. Nabi Ayub. Nabi Ayub alaihis salam. Ah, pulanglah barambuik pendeknyo. Ma rambuik diak, tapaso ambo jua, Bang. Karano, ha, ndak ado pitih pambali bareh lai. Ambo ndak suko mancaliak padusi barambuik pendek ko doh, cek Nabi Ayub. Kalau sehat ambo nanti engkau saya hukum. Iya kan? Dengan apa? Akan saya pukul 100 kali. Iya kan? Tapi sekarang, karena saya sakit, biarlah dulu saya tunda apa yang akan saya lakukan ini. Karena sabarnya Nabi Ayub ini, apa kata Allah? Dia sudah parah, semakin parah tu, Pak. Iya kan? Apa kata Allah? "Bisa ndak kamu mengangkat kaki ke atas sedikit?" "Bisa, ya Allah." Saketek sajo angkek. Letak ke bawah baliak, cil. Ah, ini usaha, usaha. Begitu kakinya tercecah di tanah lagi, setelah sekian senti diangkat ke atas, keluar mata air. Mata air itu sangat tawar sekali. Dibaca bismillah oleh Nabi Ayub, kemudian beliau minum. Pucuak kawa, pucuak sampelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Habih ulek tu sadonyo. Ndak babarapo hari tu. Barasiah kulik beliau liak, sampamo jo padusi pakai hand body. Ya kan? Kuliknyo tu aluih. Mandi taruih jo aia tu, sehat. Ah, buliah lah nyo batanam korma baliak, batanam anggur. Iya kan? Allah karena mentakdirkannya kaya, tapi melalui berapa cobaan. Jadi cobaan-cobaan itu biasa. Iya kan? Jangan katakan Allah marah. Allah sedang menguji kita. Bisa ndak kamu naik kelas? Kalau kamu lulus ujian, kamu naik kelas. Ah, kemudian setelah tanaman-tanaman yang beliau tanam itu panen, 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 beliau juga yang memasarkan. Akhirnya beliau kaya lagi. Iya kan? A sia nan dahulu tibo ka beliau, jandonyo nan tigo mintak carai tadi ndak dapek laki tu. Atu mangko kalian jan ditiru lo bini Nabi Ayub tu. Saketek mintak carai, saketek mintak carai. Iya kan? Ndak ka dapek gantinyo baliak tu. Sabab padusi ko kini lah lapan bandiang ciek bandiangnyo jo laki-laki. Ciek laki-laki, salapan padusi. Kama dicari lakinyo nan tujuah lai? Iya, alun nan ka mati laki lai. Iya kan? Bapak Ibu, anakku, generasi muda, Da, maafkan kami yo, Da. Lah talonsong se kami mintak picah jo, Da. Andaknyo Uda sakik tu kami rawat andaknyo, tapi kami lah kilaf, Da. Kini Uda dek lah sehat, lah mancari lo baliak, tarimolah kami baliak. Alhamdulillah, kato Nabi Ayub. Pado mancari jalan baru lah ambo rancak kalian kami tarimo. Bara ka saba urang. Ko ambo tu ambo bae carai sarumpun batuang. Kan? Ya benar-benar sabar. Alhamdulillah, saya terima. Kamu sudah saya maafkan. Anyo ambiak lah itu ka bininyo baliak. Maka gelar beliau ulul azmi, di antara rasul yang paling sabar. Jadi apa usaha kita, nak, harus sabar menghadapi. Apak karajo dulu, nak, itu jadi tukang angkek simin. Karano ijazah STM indak ado. Nan ado ijazah pesantren, indak laku. Ah, gunonyo ambo sakolah pesantren ko, goy. Ndak laku untuak malamar. Ah, itu protes hati, ya. Iya kan? Ah, tapi saya tetap masuk di sana dengan jalur tukang angkek. Ka Bukittinggi mambali sanjai, ka Padang Panjang mambali lobak, ka pai lai takah pagawai, tibo di gudang muek garobak. 380 karuang mangkek simin sahari. Ya kan? Sahinggo kapalo ko ndak bawah, ndak bawah mengong. Ristawardi, ndak bisa itu, saya. Ristawardi. Sakik. Tapi lama-kelamaan terbiasa, ndak apa-apa, malenggang sajo lah. Simin letak ni kapalo malenggang sajo tu, manyusun di gudang. Itu berapa saya geluti? 5 tahun. 5 tahun. Gaji 6.900 sekali 15 hari. 15 hari sekali gajian itu 6.900. Ndak pernah saya melihat duit sebanyak itu ketika di kampung, Pak. Karena orang tua saya miskin. Gadang ati ambo manarimo. Lah satahun karajo, Pak, nyo imbau dek bendahara tu. "Ristawardi, datang ka kantua yo, cek. Ado rasaki ka ang tarimo, cek." Ya kan? "Pak, patang gajian baru, Pak." "Iyo, patang gajian. Waang kan lah satahun karajo. Perusahaan ini beruntung, jadi kita punya laba, namanya jasprod, jasa produksi. Kita dapat 2,5 bulan gaji, cek." Datang ambo ka kantua tu, ambo tekan, Pak. Dapek 2 bulan, 2,5 bulan gaji. 2,5 bulan kali 6.900. Ambo bali cincin tigo ameh, Pak. Pulang kampuang ambo manggawik kaniang tu. Basilang carano datang. Badantuang badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu badia nan duo satuangan. Sungguah baragak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di taun nan dahulu, kini lah baru ambo banakan. Kecek urang gaek urang padusi, ka urang gaek ambo. Iya kan? Apo mukasuiknyo tu? Ambo lah lamo mancinto anak ka jadi minantu ambo. Adek taunyo ambo ko karajo di Semen Padang, tapi tukang ang. Tapi saya sabar. 5 tahun kemudian pabrik baru siap. Dana dari Bank Dunia. Pak Azwar Anas pandai dengan Pak Soeharto. Akhirnya dibikin pabrik baru, pabrik Indarung 2. Saya ditrainingkan, dapat maju dalam training itu, saya ditempatkan di maintenance. Pekerjaannya oilman, manuka minyak kumuah. Itulah lai. Sudah tu pindah lo ka general service, mambarasiahan sarok. Kan? Bahasa Inggrisnya indah. Kan? Di mana kamu kerja? General service. No. Saya geluti itu. Tahun 82 digerakkan oleh Allah, saya belajar jadi mubaligh. Iya kan? Ternyata dengan pelajaran mubaligh ini, saya kerap kali tampil dalam pengajian. Salah satu dari kepala PT Semen Padang ini meninggal. Pembina rohaninya pergi mengiringi orang main bola ke Thailand. Beliau itu buya saya, Buya Suyuti Khattab. Buya kami di Padang tu, yo. Beliau pembina rohani di kota, di Semen Padang. Ah, kito minta tolong ka Ustaz Risawardi. Nyo karajo di pabrik mah, kito minta izinan ka komandannyo. Ah, ambo masuak malam, Pak. Ndak basuo di pabrik doh, nyo turuik pulang. Buya, Ustaz, minta tolong yo. Ambo umua ambo 38 wakatu tu, Pak. Kito kapalo awak maningga, cek. Buya Suyuti Khattab ndak ado. Buya kan bisa beko mamandian, cabiak kapan, sagalo macam, insya Allah, Pak. Datang, ya lah, kami izinkan, Pak, ka Ustaz, ka induak samang, Ustaz. Jadi hari kini ko, Ustaz izin. Karano direksi minta untuk menyelenggarakan mayat. Ya kan? Ah, sudah tu, tu ambo lo bapidato. Ya kan? Sudah pidato, sadang ambo pidato tu, babisiak-bisiak apak-apak tu. Itu ustaz tu urang ma tu? Dari ma bamintak tu? Inyo karyawan awak, karyawan Semen Padang. Iyo, di ma karajo? Nyo manuka minyak kumuah di pabrik, Pak. Nyimpan sarok. Ndak bisa dia dibiarkan di sana lagi. Tarik dia ke kantor. Keluarkan mutasinya. Ah, dapeklah ambo babaua jo Buya Suyuti Khattab. Tu batambah lo ilmu babaua jo Buya Gadang. Ah, sajak tu naiak sajo. Naiak. Dapek pulo karyawan teladan. Hadiahnyo pergi haji. Walaupun sudah haji tu nyo galai urang Haji Bidin, Haji Bidin, Haji Bidin, Haji Bidin. Jadi kita itu memang berangsur-angsur, nak. Ndak ada kita yang tiba di atas saja. 3 tahun di sana dipanggil oleh kepala yang paling tinggi tu. "Ustaz, ka kantua ambo sabanta, lai ndak sibuk?" "Ndak." "Ustaz baa kok bisa jadi ustaz?" "Baa itu, Pak, ustaz ndak pendidikan?" "Nah, caliaklah. Ristawardi masuak karajo ndak baijazah, baca tulis. Ijazah baca tulis." "Ambo dulu tukang angkek semen, Pak, ndak paralu ijazah," cek Pak tu doh. Iya kan? "Abah kecek kami manaiakan ustaz ko ndak bapandidikan." "Ambo lai sekolah, Pak, di pesantren, ijazahnyo swasta." "Japuik ijazah tu bao kamari, ustaz kan ndak malamar karajo doh. Kalau malamar ndak laku ijazah swasta, ini pelengkapi data aja." Hanyo sadarajatkanlah ijazah pesantren ambo tu jo MAN, jo PGA. Ah, baru terdaftar saya itu Ristawardi Pendidikan Sekolah Menengah Atas. Ah, sudah tu naiak sudah, Pak. Akhirnyo ambo jadi kapalo jo sampai pensiun. Eselon ampek, kapalo nan paliang randah mah. Atau kepala urusan konseling rohani, ya kan? Dahulu jolong masuak, kapalo bagian ka simin. 5 tahun ka karajo jadi kepala konseling rohani. Ini sangat saya syukuri ini. Berguna juga. Yang saya katakan dulu, saya minta ampun, ya Allah. Paguno bana ijazah ko kironyo, ya Allah. Ko ndak ado ijazah sekolah agamo ko tu ndak jadi ambo naiak doh, ya Allah. Ampun, ya Allah. Ambo lah talonsong mangecek dulu, a gunonyo ijazah ko. Jadi kita ndak usah takbur-takbur, Pak. Allah itu memberikan sesuatu ndak pada saat kita butuhkan itu, tapi beberapa tahun sesudah itu. Yakinlah, asalkan kita berusaha. Tapi kalau pamaleh awak sadonyo ndak ka manjadi doh, langau ijau ndak ka masuak, masuak muncuang. Ya, ado ndak? Ya kan, kalau pamaleh. Ado dibaso di kampuang ambo, Pak, karupuak laweh ko. Dibuek dari ubi, nyo jamua di ateh samie. Sudah tu nyo goreng, masuak ka katidiang gadang. Plastiknyo duo kali tinggi katidiang tu ka ateh. Nyo bawo ka pasa Lubuak Buayo. Ambo tanyo, "Bu, katidiang ko sapanuah ko, bara labonyo ko, Bu?" "Tajua se sapatigo ka ateh, Ustaz. Itulah labo nan ka bawah tu mah." Lah labonyo se lai mah. "Ko bara abih ko, Bu?" "Ko 10 abih mah." Pukua 2 lah tibo lo kami baso liak. Atu kalau urang bausaho, Pak. Ado urang Lubuak Buayo tu, sinan kampuangnyo di pasa tu, nyo ambiak pitih kareh tu duo, ado pitih kareh mah, koin. Hanyo duduak di rel kereta api tu. Itu se jangguiknyo. Dari pagi sampai sore, balai ari kini yo. Balai ari kini yo. Nyo ndak mau bausaho tu. Lai masuak pitih? Indak, pitih koin tu sampai sore ado. Ini. Jadi hidup ini akan diuji oleh Allah, ya kan? Terjatuh, tersungkur, ya kan? Takampai, tatilantang, tatungkuik. Begitulah hidup ini. Sampai kita meninggal nanti. Bahkan ketika kita merenggang nyawa, saat itu Allah akan menguji kita bahwa iblis akan datang menggoda kita agar lidah tidak lulus membaca la ilaha illallah. Yo ndak tatiru di kami Nabi Ayub tu, Ustaz. Ndak tatiru, ndak lah. Baguru se awak ka paku. Paku a tu, Pak Ustaz? Tu paku nan ka gulai tu ah. Urang Piaman manyabuik pakih. Itu tanaman yang paling sabar, itu lebih baik kita tiru. Bagaimana sabarnya? Adopun paku atau pakih tamasuak suku banso rumpuik sajak dulu di Minangkabau, paku takato jadi sayua. Indak sajo di kampuang awak, sampai ka Jawa, ka Makassar, ka Ambon, ka Kalimantan, taruih ka Brunei Darussalam, populer katupek gulai paku, lontong Piaman namonyo sinan. Paliang lamak dicampua jariang, serak-serakkan udang bariang, asamnyo asam balimbiang, bungo sambuang konconyo bana. Kok nak tahu jo lamak paku, cubolah ulang, mangekan lah masiak mangkonyo sero. Tu urang pasisia nan pandai nah. Nyo gulai jo lokan, nyo masiakan. Ya Allah, ndak tangguang raso. Tapi kata dokter, paku tu ndak mangandung gizi. Sanasib nah jo cubadak, manganyang indak bavitamin. Jadi kalau awak lah panyakik asam urek, rematik, kanai jin balang, layuah-layuah kaki tu, jan dimakan jo gulai paku. Tapi walaupun begitu, ada yang akan kita tiru. Urang Piaman manyabuik struggle for life. Yakin gigi, sabar mengalami, mengarungi cobaan di hidup. Kacang panjang, kacang bonci, kacang kedele, subur. Di ma? Di tanah hitam, bagi lo pupuak. Tapi kalau paku, Pak, ndak mamiliah tanah. Ndak dapek di tanah hitam, di tanah sirah jadi juo, di salek batu inyo iduik, di puncak karambia tumbuah subur. Lai ka jadi di atok rumah bagonjong ijuak, paku tatap iduik mewah. Walau manjadi pangambara, iduiknyo indak manyeso, makannyo mancari sorang, pantang manggaduah urang lain. Satantang gagah jo gigiah, caliaklah parjuangannyo. Walau dialang dirintangi, baluka maambek paneh, angin pun ndak dapek lalu, dek ulah angkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi tadi dilanyau kabau, siang diempok kayu mati, sahinggo punah tingga tunggua. Pagi bisuak tuneh mancogok, sapakan lah rimbun pulo. Paneh batahun ndak ka baa, diparun alun ka abih, antah kok urek nan tacabuik, salagi rumpun ndak binaso, nan paku bapantang mati. Iko nan ka ditiru, nak. Iko putuih pacar, se minum racun. Mental karupuak namonyo. Ya kan? Masa minum racun putuih pacar? Ya kan? Ya kan? Banyak nan lain padusi. Ya kan? Ah, itu dia. Sia anak muda nan bisa maulang baliak masalah paku tadi? Sarupo apak tadi mambaconyo. Itu ndak ado di kampus tu, nak, pelajaran itu. Paniang cari ndak ado. Ado ndak kurikulum? Ya, saya doakan ya, anak anda yang muda-muda ini tetap bersemangat ya, nak. Kalian yang telah menikah, jangan pisah-pisah ya, nak. Tiru ayahmu ini, pisahnyo lah meningga se. Iya kan? Tu baa lai Allah nan mamisah. Ayah ingin lo baulang tahun ameh mah jo ibu tu. Ulang tahun ameh tu kan 50 tahun. Tanyato 42 tahun nyo lah pai. Iya kan? Ndak tangguang rancaknyo urang rumah ambo tu, Pak. Ko manuruik mato ambo mah. Ambo ndak minta persetujuan Apak tu. Sabab rancak tu kan manuruik mato awak sorang-sorang. Kecek Fauzan bininyo lah nan rancak. Kecek den, bini den lah nan rancak. Ya kan? Kecek ketua asas, ah, bininyo lah nan rancak. Jadi cantik itu relatif. Maka jangan dijadikan tujuan utama. Kalau kita melihat yang cantik jatuh hati, melihat yang cantik jatuh hati, maka cinta seperti itu cinta bajak laut. Di mana kapal berlabuh, di sana cinta mendarat. Akhirnya kita jadi petualang cinta. Rumah tangga tidak terurus, anak-anak tidak sekolah. Itu akan ditanya nanti di akhirat. Walaupun kita berhasil, ya kan? Tapi kalau anak disia-siakan karena ndak berbahagia berumah tangga, ndak tahu apa arti rumah tangga, jadi rumah tangga tangganyo, nak. Jadi agar kalian tentram dalam bekerja, harus aman di rumah. Kalau kacau balau se rumah tangga, maka tibo di tampek karajo bantuak kuciang ndak dapek samba se. Nyo tanyo di komandan, "Baa mangko itu, nak?" Bini den lari jo urang. Tasabab bini lari jo urang tu ndak diagiah balanjo. Pitih untuak rampok se. Maka jauhi segala perbuatan maksiat. Apalagi LGBT. Indonesia masuk 10 besar sekarang LGBT itu. Iya kan? Marak itu di Indonesia. Yang orangnya banyak beragama Islam. Tapi kalau LGBT ndak ada. LGBT itu apa? Laki gapuak, bini tinggi. Tapi kalau LGBT jangan. Mudah-mudahan kita doakan semua bapak-bapak, ibu-ibu, pertama badan sehat, sehat rohani, sehat jasmani. Untuk Ananda Fauzan dan keluarga, dan seluruh orang-orang yang dapat bekerja dengan kepiawaiannya memimpin perusahaan, agar perusahaan ini selalu maju. Dan karyawannya bertambah rajin. Kalau kita rajin, perusahaan ini bertambah maju, kesejahteraan kita pasti meningkat. Sebab saya mantan karyawan. Ya kan? Bekerjalah semaksimal mungkin. Ya kan? Jangan kita diawasi orang. Yakinlah kita diawasi Allah. Ya kan? Kalau kita dengan ikhlas bekerja, maka Allah akan memberikan yang terbaik kepada kita seluruhnya. Saya doakan juga ananda sehat walafiat, rumah tangganya aman, rezeki diberi Allah. Rezeki yang pertama saya doakan, semoga kita sehat dulu. Kalau kita sehat, ya, seperti saya ini sehat, bisa juga berdakwah dalam usia 71 tahun. Alhamdulillah. Ini bukan karena doa saya saja, termasuk doa kita bersama. Ya Allah, Berilah ustaz tu kesehatan, dapek jo batamu jo kami baliak. Kok ado nan ka manyumpah ciek-ciek dalam ati lah. Ya kan? Tasingguang nyo jo kaji ko, mati je lah ustaz ko capek. Ya kan? Ah, dalam ati sudahnyo. Ya kan? Ah, urang nan mandoaan sehat, banyak nan manyumpahi ciek, yang mano manang? Manang nan banyak. Ah, itulah pituah kita malam ini dalam rangka duduak baselo, ambo duduak tagak. Kalau ado nan salah, bapak-bapak, ibu-ibu, ya kan, kita maafkan semenjak dalam hati dan kita timbang jo, iyo lai sabananyo nan disabuik ustaz ko. Mungkin iyo mah. Kok ambo amalkan, mudah-mudahan ambo diberi rahmat oleh Allah. Begitu juga kami yang menyampaikan sebagai ilmu yang bermanfaat. Semoga Allah membalasi kita semua dengan pahala yang berlipat ganda. Kalau ada orang tua ini nak bersalah karena mulutnya, maka kepada kita semua saya minta maaf. Kami mangaji ko samo jo urang manjek batang gadang. Batang gadang lah kito panjek, dahan jo rantiang lah kito titih, karano talatak pangka tangkai di situ. Salamo kito mamanjek batang, manitih dahan, tantu tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak. Dengan maaf, semuanya bisa kita habiskan. Salah kepada Allah, saya minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.